Mbanze baze Trezo ego siwe washutse Rappi Boy muririmbo indirimbo y'urukundo Trey ya boss natwumvise umengo twuzana iyindi shusho umva umuntu yabatuzi ko tuzi rap gusa atabona ko n'ubundi banabizi ngo dukora rap ariko kubwo kuyikunda peut-être ariko n'indi midiho dushobora kuyikora ariko entreta ijya ndirimbo yabo bagitangura kupostinga cover yayo wabona yuko ari ibintu by'amashugwe ajya muri romantique ga Trey hagozo ntumbe gahira uzo kwita mu nzira azoma yasada iki ni kiganiro ingabirano yanje. Yes, nuko ni Trezo and Rappi Boy bamaze gushika 5 kwa 5 abaririmbye yewigaye yewe basilimuka mambo vipi wazee yeye mambo fresh mambo shwari mumeze neza na jobless yeah urabumva nani turaze yuko bize guherera kuri microphone ntusabe 69 n'ibindi bikurikira nakundi yes Rappi yo umeze fresh na jobless sana nabwo sawa umeze neza turashima n'abantu bake cyane got it yes Trezo yes bro umeze neza tenda ndashima bro ngo first Bati yuko nkiyumva zaye narinzi ni Trezo atanguye hajya ego yeah kumbe barahindura amajwi hajya wasanze ari ndatanguye Rappi Boy Rappi hajya niwe watanguye ego niwe tanguye mbona warumvise rujya rubazi ZL waragiye muri kware nacenda runyegeza ngo rubazi ahubwo waragiye muri kohari oya sinigeze none yo mabaze bimeze gusa nicara inyuma ya aho place ya kohari nicara inyuma yabo ubwo urumva wowe waranabumva ati abo bagiye mu gihe gatatu abo bagiye mu gihe Trezo wavuze battery ego mu vyumviro hajya instrument ukunda ni iyihe Trey ni guitar ni guitar urakunda guitar ndakunda piano guitar baba igitara cyo ndagikundira nuko ugitwara aho ugiye hose uvuze ugitwara ndagikunda nyene nuko yes ndabona ukivuza yego yes nuko ni Trezo na Rappi Boy bamaze gushika 5 kwa 5 Rappi Boy ndamukiriza abantu bariko baradukurikirana kuri 91.4 yeye abakunzi b'umuziki ndondi bakunzi ba IREBE Fm tubarakize cyane this is Trezo and Rappi Boy in the building yeah ariko kanu gasigura iki Rappi gasigura ngo fyonda hamuturitse do the click and make the boom uko nirucu bifatanya man cyatushira mu kirundi kijya ni kirundi yaje ni kinyafrika nuko ni Trezo na Rappi Boy bari mu kiganiro ingabirano yanje neza na neza turi kumwe uyu munsi batubwire ukungene ikintu cyane mbanze baze Trezo ego ujya siwe reka nkoreshe terme yo mwisite yego siwe washutse Rappi Boy muririmbo indirimbo y'urukundo Rappi Boy na rukundo Rappi umuravye ni gang iki Trezo nawe umuravye mu kinindo wa mwana uwo mu gihama Rappi no wa mwana yamenyereye gukata amasitesi urumva apambana mu muci Trey sinamushutse ahubwo ni inspiration hari ukuntu umuntu abashaka aserukana iyindi shusho uretse ko abantu benshi abafana bacu batumenyere kuri rap kuri hip hop novuga n'indi midi itandukanye mugaha
akaguma hagaruka rap ngo twumvise umengo twuzana iyindi shusho umva umuntu yaba tuzi ko tuzi rap gusa atabona ko n'ubundi umuntu aba abizi ngo dukora rap ariko kubwo kuyikunda peut-être ariko n'indi midiho dushobora kuyikora ego rap niwe wazanye kajya gasene ko mu gisirikare muri oyi kubera nyine sanga umusirikare hariya kandi kantu nabonye ati Wakanda forever tuba tubonye two ko improvisa sino n'ama idea twese dukusanya y'aba Trayson na Rap Boy canke n'umuproducteur ngo turaja hamwe tugapanga byose turi kumwe urumva idea ziri kwishima tukazisira hamwe yes nana urumva uko ngene oye ya jemwo cyane ni ivyiyumviro bafatanyije ivyiyumviro yes ndiko ndabanyarutsa kubera yuko ni mu nciko uyu munsi we wana ni pa TikTok yes Rapi turamo ni indirimbo oye mutanguranye umwaka wa 2024 kubera ko twarabonye muri featuring ya ni babampere man voice zanyu zaranyishe ari hano uvuga Rapi ngo manager kora umuti that's right ngwi telefone nayishize mu kadege muri modavyo man mufisa amavesi yakaja kabisa muje muri oye muri style y'urukundo muri style abantu benshi batari babazi ko ni nagasaga kahabaye bavuga ati baba jama baje mu rukundo bimeze gute gutangurana umwaka indirimbo oye wa 2024 kandi tubazi muri simuka tubazi muri yewe gaye tuje kuraba izo ndirimbo zose nta hantu hamwe zihuriye n'urukundo oye yaje gute kugira ngo mutangurane na oye iri muri style yo mu rukundo muri 2024 yego iyo uvuze ngo indirimbo z'urukundo it means like nitwigiza tuziririmba ariko turafise za soba turafise bigi ariko nuko twazanye iyi style yeko akuna kantu twari twateguye abafana kuva muri 2023 ariko nyene selon y'umwanya ma challenges aca hagati twahisemwo yuko tugatanguza uno mwaka twagateguriye abafana muri make ko baravuga hirya nino ati abaje amavipi ko indirimbo zabo usanga ari siko wari ukuntu gusemuka yewe nagore biye two turakibura abadada tubarimbira in a romantic way ariko this time rero twaje muri romantic way kabisa natwe byatangaje benshi rero navyo ratumenyereye ko shana na jenshi ngira ibibazo vyinshi ariko entreta iryo ndirimbo yabo bagitangura kupostinga cover yayo wabona yuko ari ibintu by'amashugwe barashavuga ati babahungu bavuga bandika ati bari bazi tutazoririmba izi nkundo ati rero ubuturaje yavuze ko Trayson na Rap Boy batari romantic bajya muri romantique ga trade hago uzontumbe gahira uzokwita mu nzira azova yasade so ndashaka kumenya bega tubanaye twitega iyi style nyene canke muravuga ati tuje kubahonja en fait objectif nuko umuntu atahura adashoka amenya style izokurikira kuvuga umuntu yasanzwe azi ko dukora rap ubwa mbere ariko indirimbo oye iza itandukanye na hip hop novuga bisigura ngo nizokurikira twababwira ngo izokurikira zimeze gute zo barakabijya nyene umuntu agumana amatsiko agumana excitement yo kumva yuko igikorwa cyose kizosohoka cha Trayson na Rap Boy azokwama harimo agasha ego rap ari akantu numvisemwo rap shaka kukubaza iyi oye turabona yuko yanditse mu kirundi mbega ni ya oye uvuga ubonye umwana mwiza ati damn kubera iki mutagashize mu coca y'imwavuze ati abantu kuguma wana mu kiwacu nyene ndibaza abakunzi b'umuziki wacu baratumenyereye ko cyane like na soba urazinye twayanditse soba se kirundi English word urumva na oye tuyandika muri yawe yacu nyene
Burundi oh yeah ega nakumvise navuga ati abaja mu gini washize unakabonye title gushaka kutahura baka winjiye ngo damn man ukavuza n'avukiye state nakabonye muri lyrics mwarakanditse ndavuga ati kaka boro niko banditse yes ni oye mu maze imisi ine muyisohoye Trezo feedback iri kwimera gute mbega ba bantu biyumvira Trezo na Rap Boy ubu bariko bababwira gute kuri oye bimeze gute feedback mwabonye feedback imeze gute hari ukuntu uhabwa ikintu utari witeze urabanza ugafata umwanya ukiyumvira ati nibyo aragira iki kintu by'ukuri koko ati indirimbo ko iri romantike koko Trezo na Rap Boy abo bambwiye ngo indirimbo ni top vraiment ni nziza twakunze video twakunze amajambo twakunze umudiho mugabo si Trezo na Rap Boy kubera iki kubera atari twebwe kubera batatumenyeye muri style bisigura ngo indirimbo izogendera abanyengeteramo buke buke hama bazomenyera ariko feedback en general ni nziza n'indirimbo ikoze neza ikorerwa X Factor n'amashusho meza cyane gose Yaila ego ni script nziza ya Trezo na Rap Boy ari umusirikare nkuko mubibona Trezo nawe mu ghetto nyine mwarayibonye kubera iki rero Rap we yashimye kuvuga ati jereka nje mu gisirikare tu bavuze yuko uri wa mupambanaji wo mwisi tegene no mu bad boy urumva nafise kujua iyo turabona neza yuko ni indirimbo Rap y'urukundo eske nimba atarakabanga ni true story canke nyene yari ya inspiration nyene uvuga ati trade let's do something nyene dukora kan ni kind of like true story niko novuga kuri Rap Boy no kuri Trezo hajya first waramubonye uvuga ati ati oh yeah damn just your metaphor namye ati nabonye umwana kimani gwamwe mwerekeze umuntu nacha mwira ati ndaje hujya hondi nabonye umuntu urumva ivyo bintu vyabaye hari arakantu nabonye mu ndirimbo ushaka utubwire idea umuntu yakazanye yego mwari mu kanaca n'umukobwa ewana harimo akantu ka attirance hagati yanyu ewana chef ewana hari akaporara caraza utaremeza umwana nindi yazanye ijya ide uko kuri nyene nakubwiye natamwe ndakubwira ati ni imitwe yica imitwe itatu yarakoranye offer the script iri mu ndirimbo nuko nari mu information yi nubwo ko ari gisoda cyangwa and then urazi ko information nyeze bazigira ahantu ho mwishamba so mwishamba naho urumva turi muri village abantu baza kuvoma gusenya inkwi abakobwa usanga kenshi aribo baguma bagira ama vibe so abajeshi n'abantu batamenyereye kubona mudada iyo mubonye barasinuka ko bari kumugwanira muri video je n'ijya gang twari turi kumwe ariko tunda bajya ubushapu naho nari umushapu arakana wacagira ati turizo kubana mu jana hari umushapu kubona ukuntu muri hari cyafata ndi mu birepfu urumva na story nyene uko nyene urumva yuko ngo imeze nka true story yabashikiye bose burya tuzokora n'ikindi kiganiro ahubwo mutubwire neza vyimbitse babwire abakunzi b'umuziki wa Trezo na Rap Boy n'abakunzi b'umuziki muri rusangi ikihe kintu twobitega ko muri no mwaka wa 2024 imbere na mbere gusa nuko umuntu yabatumira indirimbo yacu oye iri ku rubuga rwa YouTube iramaze imisi 5 nibagende babanze kwanza barabe baryoherwe na video nziza baryoherwe na audio nziza bapartage yaba kuri Facebook cyangwa kuri Instagram n'izindi mbuga baryoherwe hama ivyacu biri mu bubiko niko novuga cyane gose ariko tuzoraba ukuntu uburyo ki umuntu azogendera asora kimwe nkuko Rap Boy yabivuze mu midi itandukanye ariko icyo twobizi zacu cyo nuko bazoryoherwa kuryoherwa ko bazoryoherwa kandi muri stage itandukanye tuzoryoherwa wa munezero wa barago bazoryoherwa yes cyari kiganiro ingabirano yanje neza reka tubashimire aba invité Trezo na Rap Boy kuba mwitavye ubutumire bwacu katubashimire namwe IREBE Fm en general kandi keza mwaduhaye kuvugana n'abakunzi bacu yes
yes reka ndagushimire na twakoranye neza uyu munsi ndagushimire nawe azayinshimire abashoboye kudukurikirana kuri nonansi p4 abadukurikiranye kuri YouTube channel yacu ya IREBE Media ndetse no kuri West3 akabulungu IREBE Fm akabulungu kome ndabwira ati naho ku musi wedge yes reka nawe ndabashimire cyane mwebwe mwese mwakurikiranye ikiganiro ngabiro yanje kuva ku isaha hariya anya ya mbere gushika ano mango reka ndababwira ati merci beaucoup mwese mwanditse ubutumwa bugufi mwese mwakuye reka ndababwira ati naho ku musi wejo mugiraho muba mwubahwe ikiganiro cyari ingabirano yanje aza king hamwe na Flavia neza mugumane na Radio IREBE Fm ibiganiro biracabandanya ariko hagati yaho reka ndabasigire kanu karirimbo oye ka Treasure na Wapi Boy mugume mugasharinga mugume munakaraba fresh sana karimbo ka fresh sana mugumane na Radio IREBE Fm naho ku musi wejo mu kiganiro ngabirano yanje I do the click make the boom iki ni ikiganiro ingabirano yanje.